Pamiarsa, kahanan margi ring Jalan Provinsi wewidangan Kintamani daat nyungsutang manah, santukan inucap nenten digelis kabecikang. Kahanannyane sampun benyah tur sayan rusak. Rusaknyane jalan provinsi sampun sida kapanggih ngawit saking Catuspata Manik Liu nuju sisi kaja. Akeh margine kapanggih bolong. Kahanan inucap ngemaksang kramane sane makta palinggihan antuk ngalonang pamarginnyane. Margi sane usak taler kapanggih ring peteluan lampu. Aspal ring margi inucap sampun benyah, sane dangan pisan ngawinang baya utawi kecelakaan, napi malih ritatkala galahe wengi nenten kapasang lampu penerangan jalan. Salami puniki margine sane rusak selantang margi Kintamani nuju Buleleng inucap sampun akeh kakangin kramane. Nanging kantos mangkin durung kabecikang. Wakil Ketua DPRD Bangli, Komang Charles ngaptiang, majeng pemerintah Provinsi Bali mangdane digelis mecikang margine inucap. Manut dane, yening sangkaning muatesnyane anggaran antuk mecikang samian margi punika, pinih kidik kautsahayang pemeliharaan antuk matambal. Charles maosang rusaknyane margi puniki nenten wantah ngawinang krama makang, nanging taler sida dangan ngemasin kecelakaan pengendara. Napi malih, salami margi inucap nenten wenten lampu penerangan jalan. Asapunika taler, anggota DPRD Bangli, I Gede Tindih maosang, sepatutnyane utsaha antuk mecikang margi inucap kasuarang olih anggota DPRD Bali saking Dapil Bangli. Santukan margi punika rumasuk wenang ipun ring pemerintah Provinsi Bali. Dayu Surasrina, Bali Post, nguningayang.